Silandelile nesevipi emakhumsha xa senzela iladi imibuzi noma uthanda iladi khale sami isiginci. Mandithi jump, wena uthi how high, jump how high. Yebo lova landelile nesevipi emakhumsha xa senzela iladi imibuzi noma uthanda iladi khale sami isiginci. Mandithi jump, wena uthi how high, jump how high. Yebo lova landelile nesevipi emakhumsha xa senzela iladi imibuzi noma uthanda iladi khale sami isiginci. Mandithi jump, wena uthi how high, jump how high. Yebo lova landelile nesevipi. Making more, more, more and more. Ya, skebekebi. Ya, unjani la mesi? Ndikhona lapha wena, ndisuke eTinarha kude Tinarha mani, ndize apha kuwe. Uphi ngoku? Yeah? Sowufikile? Let's begin, bra. Because uthetha kakhulu man. You understand? I'm here now. Ha, yo kwekwe kudala ndikulindele. Yes, bendicinga uba lifike eli lenduka. It's you. Bendicinga uba lifike eli suku lanamhlanje. Yho kwethi ngidala undoyika ndiza kubonisa amanqam. Yho, kwekwe. Do the things you used to do before. Ya, ndiza kwenza laa nto ndandiyenza eJapan. Yeah.